Grip güçlenerek döndü diye bir uyarı yapıldı. Enfeksiyon hastalıkları uzmanı Profesör Doktor Bülent Ertuğrul'la şimdi bunu konuşacağız. Bir soralım durum nedir diye. Hocam merhaba, hoş geldiniz. Merhabalar Serap Hanım, iyi yayınlar. Çok teşekkürler. Şimdi gripin güçlenerek dönmesini sormadan önce bugünlerde artık hastanelere gelen bu işte öksürük yani Covid belirtisiyle grip belirtisi birbirine çok benziyor. Bu şikayetlerle gelen kişilerin ne kadarı Covid ne kadarı gripi oranlayabiliyor musunuz? Ne yazık ki böyle bir oranlama yapamıyorum. Çünkü çoğu test yaptırmaktan imtina ediyor. Yani biz test öneriyoruz bu hastalara ama Covid çıkması durumunda işte bir takım işte işten kalma veya işte Covid olmanın hala sıkıntılı bir süreçmiş gibi görünmesi, o nedenle de insanlar bu testlerden kaçınıyorlar. Benim hastanemde en azından böyle bir oran veremem ama bu oran Sağlık Bakanlığı'nda büyük olasılıkla yapılan, Türkiye çapında yapılan testlerle vardır. Aslında bakanlığın bunu belirli dönemlerde açıklaması, hepimizi bilgilendirmesi olumlu olacak. Ama siz bu belirtilerle gelen yani grip belirtisiyle gelen bir kişiyi Covid'den ayırmak için hastanıza öneriyorsunuz. Yani Elbette, bununla ilgili elbette. yani testleri daha az yapma yönünde bir refleks var mı ya da artık bu tercih edilmiyor mu, onu da merak ediyorum da o nedenle sordum. Şimdi şöyle, ben bir hekim olarak, özellikle enfeksiyon hastalıkları uzmanı olarak bu şekilde gelen her hastaya mutlaka Covid testi de yaptırılması taraftarıyım. Evet. Çünkü sonuçta hala Covid döneminin içerisindeyiz ve biz ne dersek diyelim, ne kadar serbest yaşarsak yaşayalım, henüz Dünya Sağlık Örgütü pandeminin bittiğine ilişkin bir açıklama yapmadı ve dünya hala pandemi sürecinde. Bu nedenle de Evet. bu belirtilerle gelen her hastaya mutlaka Covid testi de dahil olmak üzere üst solunum yolu viral hastalıklar açısından o paneli önermek gerekiyor. Ama gerek fiyat açısından gerek SGK ödemeleri açısından birçok insan bu testi yaptırmayı istemiyorlar. İstemiyor. Şimdi güçlenerek döndü diyor Dünya Sağlık Örgütü grip için. Yani geçtiğimiz yıl sanıyorum çok az görmüştük değil mi? Yani birkaç yıldır bu maske kullanımının yoğunluğuyla grip gerilere düşmüştü. Hangi döneme göre güçlendi? Çok mu ağır geçiyor? Ne demek bu açıklama? Ya şimdi bu güçlenerek döndü denmesi hastalığın ağır bir tabloyla geri döndüğü anlamına gelmemeli. Yoksa influenza bildiğimiz bir grip virüsü. Zaten gripin kendisi sistemik bir enfeksiyon. Özellikle risk grubunda ağır geçirilebilecek bir enfeksiyon, hatta yaşam kaybına bile yol açabilecek bir enfeksiyon. Özellikle işte risk grubu dediğimiz 60 yaşın üzerinde, 65 yaşın üzerinde, şeker hastalarında, kalp hastalarında veya bağışıklık yetmezliğine yol açan ilaç kullananlarda, örneğin kanser olup kemoterapi alanlarda. Yani bunlarda zaten ağır geçen bir hastalık. Ama biraz önce sizin de belirttiğiniz gibi güçlenerek geri dönmesi demek bizim o COVID'e ilişkin önlemleri terk etmemiz ve buna bağlı olarak da sosyal mesafe kurallarına uymamamız, maskeyi kullanmamamızdan dolayı daha yaygın bir biçimde geri dönecek. Ve bir de aşı yaptırma konusunda insanların daha çekingen davranması bu dönem içerisinde influenza aşılarını büyük olasılıkla hastalığı daha yaygın bir biçimde göreceğiz. Neden çekingen davranıyorlar? Yani üst üste çok sayıda aşı olduğu için mi insanlar? Büyük olasılıkla bu söylediğiniz nedenden dolayı. Çünkü işte Covid aşılarını hala biz önermeye devam ediyoruz. Bunun üzerine bir de grip aşısını öneriyoruz insanlara. Bir de pneumokok dediğimiz zatürre aşısını öneriyoruz. Yani insanlar şöyle bir değerlendirdiklerinde ya bu doktorlar ne kadar çok aşı öneriyorlar gibi bir yaklaşım içerisine gelebiliyorlar. Halbuki özellikle risk grubunda, biraz önce saymış olduğum risk grubunda bu aşıların hepsinin mutlaka yapılması gerekiyor. Yakalanılması durumunda yaşamı tehdit edecek infeksiyöz tablolara yol açabilirler. Bu nedenle de ben hala ısrarla bu aşıların yapılmasını öneriyorum. Yani Covid aşısı olduysanız, zatürre aşısı olduysanız, bir de grip aşısı olmaktan çekinmeyin. Risk grubundaysanız bunu yaptırın diyorsunuz. Elbette, tam da bu şekilde. Peki, bir de kısacık şunu sorayım. Peki 2 yıl yani salgın öncesinde sonbaharda gördüğünüz oranlara bakarsanız grip ne kadar yaygın bu sene, bu sonbaharda? Şunu söyleyebilirim, grip için değil ama bir üst solunum yolu enfeksiyonu salgını söz konusu. Yani bu üst solunum yolu enfeksiyonları içerisinde elbette influenza da var. İşte rinovirüs var, adenovirüsler var. Hatta COVID-19'a yol açmayan ama onun dışında koronavirüs enfeksiyonları var. Çünkü biz biliyoruz ki koronavirüsler aslında üst solunum yolu enfeksiyonu da yapabilirler. Yani aslına bakarsanız bu dönem içerisinde bir üst solunum yolu enfeksiyonu salgını mevcut. Çok fazla hasta var başvuran.
ateş, burun akıntısı, göz yaşarması, boğaz ağrısı yakınmalarıyla ama bunun ne kadarı COVID-19, ne kadarı diğer enfeksiyonlar henüz daha ayırt edemiyoruz. Evet, bu da çok önemli. Çok teşekkürler Profesör Doktor Bülent Ertuğrul bilgilendirdiğiniz